Sahabat tuh nang rajin lawan Rasulullah, mangumpuli lawan Rasulullah nih, bahadang lawan Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah, "Ikam napakah handak lawan aku? Lakonnya napa handak diubah nih? Rancak mangginii." Lalu ujar sahabat tadi, "Ulun handak kaina di akhirat parak lawan pian, bahigaan lawan pian lakonannya tih, ya Rasulullah." Lalu ujar Rasulullah, "Tulungi aku mawujudakan itu nah, dengan ikam banyak-banyak sembahyang sunat." Nah, itu syaratnya di antaranya tuh. Pabila handak parak lawan aku, banyak-banyak sembahyang, jar sidin. Nah, kaya itu. Nah, jadi kita tuh, ya, nang pabila nang sudah nang, napa ngarannya, nang wajibnya, nang sunatnya pulang, ya kah? Ba'diyah, qabliyah tadi. Mbah itu nang kawa digawi, nang sudah ada ilmunya tuh. Nah, itu nang digawi. Ya tadi, kadada jaun kita ini umur nih saharinya baanum tuh kadada. Batuha aja lagi. Tinggal lagi kita nih bahasanya napa ya, mamikirakan nih. Kaya apa kita nih, ya kah? Kaya apa kita nih pacangan kaina dikubur nih, ya kah? Nah, mudah-mudahan ai, ya lah, mudah-mudahan kita dapat nikmat, ya lah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di antara tuh lah, urang tuh banyak disiksa dalam kubur tuh, pertama tuh karena sebab kadada ilmu, kurangnya ilmu itu pang. Jadi urang sakit di akhirat, mulai di kubur, di padang mahsyar, iya kah? Hah? Kanapa jadi sakit? Nah, karena kakurangan ilmu. Nah, itu. Kemudian pulang di antaranya lagi kebanyakan siksa daripada di akhirat itu masalah najis. Nah, masalah najis. Kan ada Nabi lewat di sebuah pakuburan dah. Lalu sidin itu mandangar ada nang disiksa dalam kubur tuh. Lalu sidin maambil palapah kurma, lalu ditajak sidin palapah kurma tadi. Nah, itu ja sidin napa maringanakan, ya kah, maringanakan siksa kubur. Lalu kita di sini dipakai urang palapah napa? Palapah nyiur, nya kadada kurma. Bagus. Kambang bagus jua selama napa ngarannya, selama masih basah, anunya tuh kada karing, ya kah? Maka tuh mamintakan ampun. Nah, di antara sebab urang tadi disiksa di dalam kubur karena kada beres masalah baistinja. Nah, jadi kaya apa supaya di antara supaya beres baistinja nih kaya apa? Bakamihlah, baheralah bahasa kitanya di WC. Jangan kada di WC. Itu sudah dianuakan sudah, napa ngarannya, sudah diulahkan urang sudah WC. Jangan di lantainya. Ini banyak kita ini bahanu. Pian sadruman, ya kalo manyimbur bana babanyak najisnya amun di lantainya. Misalnya nang kaya lantai nih, misalnya dipolosin urang, ya kan, kaya wahini kan bapolosin. Lalu di lantainya situ kada di anunya haja. Nang di WC-nya haja tuh kita harus berhati-hati jua kalau kapurancingan. Nah, kalau kapurancingan nang inilah nang jadi ujar Nabi itu sebab urang nang banyak disiksa di naraka, disiksa di dalam kubur karena sebab napa? Ai tadi baistinja kada beres tadi. Ada bacaannya lah. Ada itu bacaannya ada. Bakamih tadi. Nang babakamih, babahira kan ada kalo nang babila handak masuk, ya kalo. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ya kalo, kaluar pulang. Ghufranaka, ghufranaka tiga kali maulangi. Ghufranaka. Ya kan, apa? Alhamdulillahilladzi adzhaba anil adza wa afani. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahis. Nah, itu. Ya, ada tuh di anu tuh, di fikih adalah, di fikih ada tuh babnya lah di fikih. An urang adalah babila bujur di dalam WC. Urang tu bujur adabnya dalam WC bisa mendapatkan ilmu laduni. Di dalam WC haja, asal bujur haja bisa mendapatkan ilmu laduni. Kenapa lagi nang di lain tuh? Padahal kotor lah anunya tuh. Kotor napa tempatnya tuh. Tapi mun urang bisa, apa, adab-adabnya dilaksanakan, bisa urang mendapatkan ilmu laduni, ialah ilmu-ilmu nang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maliwat karena inya melaksanakan adab-adabnya di dalam WC. Nah, itu tuh. Nah, nya bahanu kita ni bahari kan kadada pang banyak urang baporosnya kaya ini. Urang bahari anu, napa nih, nang kaya ulin tuh nah, balanggar kaya ini kalo. Nah, amun luangnya ganal, bagus aja pang. Ini kadada luangnya. Banyu kamih gin kada masuk. Iya kalo. Nah, pabila disimbur itu, maka disimbur banyunya itu maka babanyak. Kecuali pian nang miring banar kaya itu, inya ka situ gugurnya. Ini asa kadada pang urang miring kaya itu, urang baulah jamban, ya kalo. Lain misalnya kita di jamban. Di jamban tu kan baanu nah, kaya WC jua tuh ruangnya, ya kalo. Nah, itu kan jadi masalah mun luangnya kaya itu. Nah, itu makanya ilmu tadi dahulu nang intinya tuh, tahu kaya apa caranya. Nah, oleh karena itu, marilah kita nih nah, ya kah, gunakan waktu kita ini baistighfar. Baistighfar minta ampun masalah di syariat nih nah, kita banyak banar tasalah. Banyak banar tasalah di syariat tadi, apalagi masalah di najis tadi. Ya, masalah di najis tuh kita banyak banar nang tasalah di masalah baistinja, masalah napa ngarannya, di napa lagi, di mandi kada beres, di wudu kada beres, ya kah, mahilangakan najis kada beres. Handak misalnya bakamih, ya kalo, kan, imbah dilap, dilap, tuntung ai sudah, kada kaya itu. Kan, makanya sulit kita itu sebujurnya, ya kah, sulit apabila kadada ilmu ada deh. Tahi lancung misalnya ada di anu, tahi lancung ada di palatar, disimbur haja kah, kada kaya itu, hilangi dahulu najisnya tu teh, hilangi dahulu najisnya. Ya kah? Nang ibaratnya kadada bandanya lagi, ya kah? Karing sudah, hanyar ai disimbur. Nah, itu banyak tadi urang-urang ada mendapatkan siksa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat. Nah, itu karena sebab kada beres masalah baistinja. Nah, itu. Nah, napa jadi takas itu tuh lah? Nah, jauh banar. Dan mengerjakan ibadat dan hingga mengantuk yang menegah ia daripada ibadat. Nah, itu di antara adalah, di antara kenapa kita itu, nah, pengaruhnya ditangati kanyang dan disuruh lapar. Dan setengahnya daripadanya memadai dengan sedikit daripada harta dunia. Nah, pabila kita tuh, ya kalo, han, pas haja pang sudah Tuhan tuh mambari sebujurnya nikmat, cuma kita banar mangira bala. Kada paduitan tuh nikmat sebujurnya. Kada tapi kawa belanja. Kada belanja, ya kah? Handak nukar hamburger nang harganya 100.000, kada kawa. Han? Padahal cak ada duit sako, handak ai jua. Ya kalo? Ini napa? Pisba, pisba tu deh. Pisang bajarang, pisang babanang, ya kah? Apa? Pisba tu deh. Pisba tarus tadi, ha. Sebujurnya tadi nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mun kita tuh, ya kalo belajar nang kaya ini nah, tu kena timbul sifat qanaah, merasa cukup. Nah, kebiasaannya kan pabila handak ini, handak tu pang, wah, betagih tuh laki, anu nah, begaruk katiak, yang mencariakan duit. Nah, tapi mun kita belajar ini, kita anu nah, apa ngaran, kita pelajari bujur-bujur, oh, sakalinya kada boleh, sakalinya kabanyakan nang dimakan nih, ya kalo. Nah. Napa puasa, Bang? Pembukaan. Nah, itu ngarannya membalas ngarannya. Nah, sebujurnya pian puasa nang bujur, nang bagus itu, iya tadi, amun handak banar jua, ulun suah puasa itu 40 hari, nang ulun ni kada memakan daging, kada memakan nang hidup-hidup dah. Pokoknya kaya vegetarian dah. Nah, itu sebujurnya nang bujur puasa nang kaya itu. Ini membahas.